Ацәыргақәҵа аартра аҽазыҟаҵарақәа хыркәшарахь инеиуеит, асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа рҭыԥқәа ааныркылоит, аҟазара знапы алаку маҷк иадамхаргьы, абстракциа дазхьаԥшроуп, иҳәоит Баҭал Џьапуа. Асахьаҭыхыҩ уи ала иааирԥшуеит иҩныҵҟатәи идунеихәаԥшышьа ҳәа азгәеиҭоит иара. Асахьаҭыхыҩцәа абстракциахь зны-зынла ицоит. Иара ус абри иаартны ицқьаны абри анатурализм, ареализм ҳәа иаҿугьы ауаа зны-зынла уахь ицоит, избанзар уаҵәҟьа рыԥсы ршьоит, ремоциақәа, рцәаныррақәа ҽаџьара, ҽакала аԥштәала, мамзаргьы аформақәа рыла ицәырыргоит. Уи ауп. Аҵакы аҵарҵаӡом, уи азоуп ахьӡгьы замам ара. Ахьӡ анух, абстракциа усумҭа усҟан акәха, уи ҽакалагьы уахәаԥшуа, иаргьы ҽакала иҟазар ауп, иӷәӷәазар ауп. Уҩыза ҳәа макьана са исылшом. Аиҭашьақәыргылара ашьҭахь ацәыргақәҵатә зал хадаҿы ари аҩбатәи цәыргақәҵоуп. Асахьаҭыхыҩцәа ирҳәоит, араҟа еиҳарак ицәырырго 2015 шықәса рзы иаԥырҵаз русумҭақәа шракәу. Аригьы иаҳбаша ауп ҳхазы, ушьҭа. Ҳахыбзиоу, ҳахыцәгьоу, иҵегь ауаа иҳарҳәап, ҳҩызцәа, ҳсахьаҭыхыҩцәа. Иара абстракциа абас хазы ацәыргақәҵа 60 усумҭа инареиҳаны абас еидкыланы егьини са исгәалашәаӡом схаан абри аҩыза ацәыргақәҵа ҟарҵахьеит ҳәа, уи аганахьалагьы ҳацәгьам ҳәа сауп. Иара ԥсабарала ацәанырроуп иаҵоу абстракциа. Аҵакы, ара, аҵакы аҵазҵаз уи зынӡа амитәы иоуп, аҩыза макьана иаҳзааӡом, аха ацәанырра аҵоуп абстракциа. Шәҭыхымҭақәа рахьтә еиҳа ишәзааигәоу арбану ҳәа ҳанизҵаа, асахьаҭыхыҩ дԥышәырччо иҳәеит, ҳаҟазара ахьыҟоу зегь сзааигәоуп ҳәа. Ацәыргақәҵа шаҟа ирацәаҩны асахьаҭыхыҩцәа алахәу аҟара алыҵшәақәа бзиахоит рҳәоит арҿиаҩцәа. Аԥхьаҟагьы урҭ рыгәҭакқәа маҷым, ахәаԥшцәа ирыдыргалаша аусумҭақәа рацәоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.